Omanyete omanyete eh, Nyakundi, it pains me buna omorai because kera eproject eserekari eye egokora ne edeal tu ekobangu yokoiba chitongoro. Bakareta bagateba nkorusia bare NHIF barete egento ekiya. NHIF eyabwate the comprehensive medical cover or the medical scheme echiarenge NHIF njarengeo ebwate ecomponent ya Linda Mama, ebwate Edu Afya, Linda Mama yare gokora abang'ina ekero bakoibora, Edu Afya yare gokonya abana baito ekero bare chisukuru ekero barwarire, bakarusia ebinto ebi bionsi. Bakamanya koreta SHA, SHI, SHO, SHU, egento egetang'ani gekoannounce gokoigwa ekero gegochaka, ng'a twatumekire 104 billion korosia esystem. Nyakundi, esystem eye ogotumeka igaa korosia ebinto biago igaa esystem, a software, 104 billion tokoa abanto. Ogochi kobwatia ebinto ebi, kwanyora abanto abanene mbaro b'eserekari, abande bare state house, babwate chikampani chigoakanwa na ekampani eye ekoegwa etenda. Adani eye bare koreta batate gokuruma, bare gokora obokurumi, naende banyetire magega naende noigwete yachakire konyunkwa. Okorigereria, bono for instance, tiga nkoborie, KNH bono iga, ekero okogenda ororo, aba patients ba cancer ebagotaniwa away, ebagotebiwa ng'a genda morigie asande morigie treatment ya cancer ase eng'encho ya ki? Chimachine nchiri gokora gasi. Lakini state house, ebudget ya omwaka oyo ya state house ere na about 9 billion, 8 point something billion, eyako eya eya eyarietwe yonsi pi yaerete ere consumed completely by half year. Omwaka enusu ebudget ya 8 billion. Ne nomwaka oyo gocha, omwaka oyo ogocha, State House inki kero gekorosigwa ororo aminto gaki Nyakundi. Omwaka oyo ogocha financial year eye bagoteba, ba- ba- ebudget eyio banyebekire ere double, 17 billion. Omanye gontebia ng'a eye ne eserekari totengerete toganyete ng'a netokonye. Nyakundi, tiga totebie abanto baito ekeene, tari ng'a ase eng'encho Matiang'i are omogusii, Matiang'i egasi ero namanyete gotwoma. Nere to tiga to buna tokomosega iga, aye tiga orore. Tiga toke to tosoe iga asoe state house, egasi anyetwome kweri kweri. Eratoka riria ng'a Matiang'i taiyo ballot as a president. Eyio bono otagete nyeroke pessimism. No, that is a possible. Possible naki? Ntebi ingo. Ati nabo arabe a candidate ya United Opposition or somebody else. They have- barabwo abanyene batebire ng'a onye noyo ni sawa, onye ninche ni sawa, onye noyo ni sawa. Okay. Ita mwakwana amang'ana aya. Eh eh, bokong'u mboiyo lakini omanyete research nero nere ororo, scientific research ekorokia ng'aki Fred nere otang'aine motware. Togotigana gokwana ebinto binde tiga amonye, eyio kero ki nkomonya, iga atang'aine motware ase abanto baria bande tore nabarabwo. Lakini rende, kera eke yatokire ng'a buna gwateba ng'a taiyo, timaeti ng'a method ki eyio eratumeke. Lakini takobora ase eticket eyio eraigana sure yo. So you not answered my question. Natebire. What if? What if teiyo okay sokoro. Gotata gontebi ng'a bono iga eh buna nde iga iga omanye komotebi ng'a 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 ekero ekero ng'a ng'a nagotebirie nkobande omojumbe mpaka south. Omanye gontebi ng'a what if I die before 2022? No, no, no. What if you don't become? Bono torochi? There are chances ng'aki you will win or not win. But that's why I'm telling Politics you. ebwate 50% chance. That's why True I'm or not telling true? you when.